Ҳазну ашықәсазы, аӡынра аԥхара аҵаны иахьымҩаԥысуазы, еиҭа ицәырҵит азҵаара аҵиаақәа ирԥырхагоу ахәаҷамаҷақәа рҽацәыхьчаразы иҟаҵатәу. Хаҭала ҳазлацәажәо, пальмовый долгоносик ҳәа изышьҭоу абжыҟаԥшь Гагра араион мацара иахьаҵанакуа 17 пальма афахьеит. Уажәы ҳхықәкы хадақәа иреиуоуп уи абжы егьырҭ ҳтәыла араионқәа рахь имиасыртә аҟаҵара ҳәа азгәеиҭеит аҵиаақәа ркарантин азы аҳәынҭқарратә инспекциа аиҳабы Аркади Џьынџьиа. Гагра араион аҟынтәи арахь имаарц азыҳәан, ажәлар ирдыруазароуп. Иаҳҳәап, урҭ апальма абӷьқәа 5 сантиметрк иреиҳау аиҭагара ҟалаӡом, Гагра анаҩс арахь ииаган иааргар ҟалаӡом, избан акәзар, аԥсшьаҩцәа анаалак, ари ҳапредпринимательцәа ахыбрақәа ҟарҵоит, абунгалақәа убырҭ ирықәырҵоит. Убри иаарго ианалагалак, абарҭ абӷьқәа уа абри абжьыҟаԥшь убра иалазар ҟалоит. Арахьгьы иаанагар ауеит, Очамчыра араион ахь, допустим, Гәдоуҭа араион ахь, убри ҟамларц азыҳәаны ҳара ҳинспекторцәа идыргылоит абаннерқәа ианҵаны убра ишыҟамло аиагара. Абжыҟаԥшь апальма ада даҽа ҵиаак афо убаӡом. Абыжьбатәи амш аан ауп ахәаҷа иазҳаны апальма агәыцә ианалало. Иҳәатәуп убасгьы иԥхасҭоу апальма акыр аамҭа асахьа аҽамԥсахуа, ҩымз-хымз рышьҭахь ауп аҵла ақәӡаара ианалаго. Абӷьқәа абас илаҟәны иҟалоит, аҽоунажьуеит, ихьысҳан иҟалоит, аҵәиа иалагоит абӷьқәа, иубартә иҟоуп уи. Уахәаԥшуазар, харантәи уахәаԥшуазар. Аха уигьы абинокль акәла уахәаԥшуа, убри аҩныҵҟа ианҭоу, ианазҳауа убри апальма абӷьқәа, уаҵәҟьа аҩныҵҟа иҭоу абжқәа убри афара иалагоит, иахьҭоу аҩныҵҟа аҟынтәи абри апальма ахаҭа. Аха хәыҷык ицәгьагәышьоуп уи ахәышәтәра. Аха иҟоуп уажәы абри аекспертцәа иааз атәым ҳәынҭқарра аҟынтәи, урҭ аопыт рацәаны, аԥышәа рацәаны ирымоуп, убырҭгьы иҳаҵарҳәоит иҟаҵатәу шыҟаҵатәу, нас ара, нас ҳа ҳаинспекторцәа, аусуцәа, агрономцәа ааҳадыԥхьалан, ахәышәтәра абыржәы ааԥын ҳҽазаҳкуеит. Абжыҟаԥшь аԥсы ҭанаҵы, апальма ашьапы ахы инаркны аҵыхәанӡа ибжьнахыр алшоит. Уи абыӷьқәа рҿы иахьаанахәо зехьынџьара ахҵәара ақәшәоит, анаҩс ибылтәхоит. Макьаназы акагь змыхьыц апальмақәа ахимиатә препаратқәа рыла ахәышәтәра алшоит, иҳәеит Аркади Џьынџьиа. Абжыҟаԥшь даара ицәгьоуп, иара иухәышәтәырц азыҳәан убри апальма хыхь ухалан иақәуҭәароуп 20 литр рҟынӡа ахәшә. Убри агәылан ҵаҟа илбаауа, убысҟаноуп, убри зегьы ртәы апальма цыԥхьа убыс иҟаҵалатәуп. Аха уи уажәы еиҳарак абри аинститут екологиа ҳәа иҟоу урҭ аҿуп, урҭ роуп уи ибзиангьы ирықәманшәалахо иааиуеит, ус сгәы иаанагоит, дара рымч ақәхоит ҳәа иаганахьала. Абжыҟаԥшь ахаҿсахьа ҷыда амоуп, ԥшшәыла ахьӡ ишаҳәо еиԥш, аҟаԥшьрахь ахы хоуп. Апальматә рахәыцқәа рыла ауп абжы аҭра шыҟанаҵо. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, ақалақь зырԥшӡо аҵиаахқәа рахь ахы ԥхьаӡалоу аҵлақәа реиҳарак ашәарҭара иҭагылар ауеит, избанзар, 20 инареиҳаны ачымазара зырҿио ахәаҷахқәа ҳтәыла иалаҵәар алшоит аҵиаақәа реиҭагара иахҟьаны. Нал Чхьынџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.